Uggúa robotor maiyafua banaitó mone hoór. Aijja añí onorare ekkán dehábolla endilla sis ainní. Yar age one dekíliyó, aijja one tarif goríbolla baddó óiba, kiyá ibá uggúa Ruáingga fua de yían. Tóu Play Store ttu añí hotá lamba nogoríyore, yián ki ainní de onolla bóli surprise ki de yían. Onora ekká cókor entezar goró, ar Ruáingga fua de yíanolla bóli onora hámaká tarif gorí zaiba, ar video share gorí zaiba. Tóile lamba nogorí añára hotá cúru gorí. Tóile yián, tóile yián banai de honnúa? Onora dekít faro, añáttu fusár loó no fore. Tóu zibá naki añár dhákot ibá bái de házara, e bái ibá banai de. Tóu yiánor babote yián banaitó hotó din laiggé, yiánor babote thiañ hotí hóros óiye, tóu gura ibá muúntu ki goittó saiyé, Ruáingga hísafe. Tóu onora íbar gán fúno, añí íbattú fúni sai, ibá muúntu ki goittó saiyé de yían. Tóile yián añí Play Store or mazé añí fotó usálem, óto, tor nam ki nam? Añár nam Noyon Khan. Noyon Khan. Thík asé, yián banaitó hotó din laiggíl? Tóu yián banaité 15-16 din laiggé. 15-16 din laiggé. Tóu maincé tóu bout zone bout dhíla banai, yián banaibólla idea hontú aiccé, yián keéngorí banaiyós? Nai, nizor gó nize báfi banailí. Nizor gó nize báfi banaiyós. Hodin laiggé hoiyóde? 10-15 din laiggé. 10-15 din lage. Tóu yián banaiyóre tottú keén kúci laiggé? Yián banaiyóre añáttu ekkán beci kúci laiggé de, te hás gorí añí koumoré endilla bála bála jinis banai dehái fari de. Accá, yiánolla bóli. Tóu muúntu kessú banaitó mone hoó né endilla? Mone hoó de, ettó bála bála jinis ókkol añáttu banaiyóre koumoré dehái fari. Accá, nize ki thiañ foicá hóros óiye naki nize farór ki oinno zone modot goríbo yián soós? Ki naki nizor gó nize goríbi naki oinno zone kessú toré modot gorí aró bála bála ham yián ór mikká uçí faribí yián soós? Endilla modot goillé bála óito ar ki, bála bála jinis. Accá, hoitó soóde mani añí onorare guys, onorare ekkán hotá hoitó sai, yián óilde yián, añára zehón Ruáingga, añárattú duzon át nai. Tóu yiánolla bóli óre otóba sis endilla añára Ruáingga oinno community dekí. Añára Ruáingga uggúa community ór mikká baribólla bóli óre onora zetará niki endilla fuain añára community uçók. Añára somazot ekkán ór mikká zouk. Yián zodi onora soón óile zibá niki Noyon bái dehá zara. Tóu añáttu sis yián dekíre beci cúndor laiggé. Añára Ruáingga fuain diye maincé hoó de añára kessú gorí no fari. Añára kessú gorí fari, onora somazor mazé dekór. Tóu somazor mazé kessú gorí fari bóle onora át laibo. Tóile onora zodi át dóren óile mottor onora zibá niki bái dehá zaibo, bout ór mikká dehá zaibo. Tóu añára sis yián zai añára test goijjí, test gorí añára doriyar mazé saiyí, noor mazé endilla gorí cúndor gorí soler naki no soler. Tóu onorare añí kessú video dehái, hondilla soler no soler onora soón. Tarfore zaiyóre dúri diyé, acá gorí onora video saiyóre gom laiggé. Ar faile mottor hámaka bái, muúntu kessú goríbolla ene hon sis yián goríbolla mone hoór muúntu, yá tóu cip banaiyó sa. Ji. Hon sis yián goríbolla mone hoór? Añáttu samne ekkán drone banaitó mone hoór, at least óilde uggúa robotor maiyafua banaitó mone hoór. Accá, accá, thík asé, yián beci cúndor hotá. Tóu acá gorí video saiyóre onora beci gom laiggé, ar bái ibáre cúkuriya, Ruáinggar bútore endilla sis ekkán gorí dehá de yíanolla bóli. Tóu video saiyóre yíanolla bóli hámaka uggúa share goríba. Assalamu alaikum.